Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, zoo siab lub sij hawm no peb tau sib ntsib nyob rau saum huab cua no. Lub sij hawm no kuv kuj npaj tau ib sob lus coj los mus tham qhia rau peb sawv daws tau. Yeej muaj tseeb tiag tsoom phooj ywg sawv daws. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, yog hais tias koj txawj hais lus, ces tib neeg yuav fob hwm koj, yuav txhawb nqa koj, yuav rau koj muaj koob muaj npe, nrov koob nrov npe mus thoob teb chaws yom. Yog koj tsis txawj hais lus ces koj cov lus rov qab los ua ib cov lus uas muaj kuab los sis hais tias kuab los, los mus rau koj dua. Yog li ntawd peb los mloog sob lus hauv qab no, nws muaj li no yom. Muaj ib tug twm, nws raug tus tswv coj mus laij liaj ib hnub los txog tsev. Los txog tsev nws sab sab, nws tab tom ua pa hawb hawb no yom, li peb mus teb los peb sab sab no na. Ces tus aub tseem khiav khiav tuaj, tuaj nrog tus twm tham. Ces tus twm hais rau tus aub hais tias, Aub, kuv sab dhau lawm, tag kis kuv xav so ib hnub. Ces thaum tus aub thiab tus twm nkawd sib tham tag li no, ces tus aub thiab tus twm nkawd thiaj sib ncaim. Sib ncaim los mus tsev ces tus aub tseem los mus ntsib tus miv yom. Ces aub los mus tham rau miv hais tias, Miv, twm hais tias tag kis twm xav so ib hnub, vim yog nws tus tswv muab hauj lwm ntau dhau rau nws lawm. No ces aub twb ntxiv ib los qhov no lawm. Ces lam caj li ntawd ces nkawd sib ncaim, aub thiab miv nkawd sib ncaim. Ces miv thiaj li coj lo lus uas puag ta aub hais ntawd coj los mus hais rau tshis, los puas yog hais rau npe es na. Ces thaum nim no miv los mus ntsib npe es ces miv hais li no rau npe es, Tshis, twm ces hais tias tus tswv muab hauj lwm ntau dhau rau twm ua, ces twm tsis xav ua lawm, tag kis twm xav so ib hnub. No ces tus nim no miv twb ntxiv qho tias twm cem lawm no. Ces thaum tus tshis hnov li no ces tus tshis thiaj coj cov lus no coj mus hais rau qaib. Tshis hais rau qaib mas tshis hais li no yom, twm ces hais tias twm tsis xav ua hauj lwm rau tus tswv lawm, vim yog tus tswv muab hauj lwm ntau dhau thiab hnyav dhau rau twm ua. Ces thaum ntawd ces qaib hnov cov lus no no ces qaib thiaj li coj cov lus no mus hais rau npua yom. Ces thaum qaib mus hais rau npua ces qaib hais li no thiab. Qaib hais tias, Twm tsis kam ua hauj lwm rau twm tus tswv lawm. Ces yog li ntawd ces npua thiab nim no qaib nkawd thiaj sib hais li no yom. Ces nkawd thiaj sib ncaim. Nkawd thiaj sib ncaim ces thiab no ces npua thiaj coj cov lus no coj mus hais rau tus tswv hais tias, Twm lub hlwb muab teeb meem lawm. Twm hais tias twm tsis kam ua hauj lwm rau koj, vim yog koj muab hauj lwm ntau dhau, hnyav dhau, sab dhau thiab qias neeg dhau rau twm ua, ces twm tsis kam ua hauj lwm rau koj lawm txij hnub no mus. Ces thaum tus tswv twm uas hnov cov lus no ces tus tswv twm thiaj hnyav siab ces nws thiaj xav mus xav los ib ob hnub yom. Ces nws thiaj txhib nws ob tug tub nqa phom mus muab tus twm caum tuag ces tus twm thiaj tuag. Ces yog li ntawd, sob lus no thiaj li qhia rau peb paub hais tias peb ua neej nyob kom peb hais lus peb txuag peb cov ncauj cov lus yom, los puas yog hais tias peb tsuas paub tib neeg xwb, peb tsis paub nws lub siab, los puas yog tias peb tsuas pom lawv lub ntsej muag sab nraud xwb, peb tsis paub lawv lub siab nyob sab hauv. Lawv yuav muab yus tua hnub twg los yus yeej tsis paub, vim hais tias yus hais cov lus mus lawm. Thiab uas peb hais lus no mas nrov tshaj xob nthe, yeej muaj tseeb tiag na tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li hnub no kuv sob lus los tham xaus li no xwb. Thaum kawg no thov foom ib lo lus zoo rau nej cov saib sawv daws kom tsis txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm lub sij hawm.